timersoqarfianiit toqqaannartumik aallakaatitsinitsinni unammineq malinnaaffigisassarput tullertassaavoq. Arnat unammineranni Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma GSS Nuumminngaanneersoq maanna piareerluinnalersut. Una unammineq uminnanniunnermi sorlermi kikkut unammisuunissaannut tassa sunniuteqartussaanngilaq. Ullumi GSS U20 unamminerminni Nuummut 25-26-mik ajorsarlutik arnat unammersuarneranni normu femmitut inissipput. Taava aqagu ullup qeqqanut aallartittumik arnat bronzennanniunneranni Nagdlunguaq aamma K-33 unammissapput. Arnani angutini bronzennanniuttussanngorput, taassaaginnaq unamminerup malinnaaffigisatta Norsaq HC-p SAK-llu unammereerneranni tamanna aatsaat inissinneqarpoq. SAK bronzennanniutissaaq, Norsaq HC normu femminngortoq. SAK-p bronzennanniunnermi unammissavaa Nuuk. Uku ukiuniit tamarmik uminnanniunnermi unammisussanngorput maanna malinnaaffigisussanngorpagut. Uani unamminermi GSS sungaartunik qalipaatiginikkut atorniannguatsiarpoq. Aajuku GSS-ip arsartui maannakkut ilisaritinneqarput. Ippassaq taarseraangaatsiarnikuupput, kisianni Najaja Heilmannikkut isersimaqataajunnaarnerat iligiit arsarnerisa pitsaassusaanik sunniuppoq. Takussavarput ullumikkut qanoq isersimatinneqartigiumaarnersut. Ippassaq unamminermi siuliini aamma Nukaaka P. Lyberth siumut appariasaaqattaarluni sukkasuumik saassussinermi isertitsinissaminut periarfissarsilluaqattaartupilorujussuuvoq. Aamma sungiusaasuata Kim Ostermann Petersenip sungiusaaqataatalu Hector Lennert Sørensenip aalajangiunniapiloorpissuinnarsivaat, uku målimiittuusaat tamarmik pikkorikkamik. Nivi Fly aamma Lili Isabel Lennert Nagdlunguup arsartui. Ippassaq unamminerup ilangaatsiarsua isersimasinnaajunnaarniakkaluariarluni Gerda Ingemann Geisler nummer 27 kiatilik iligiit qanoq pingaaruteqartiginerminik takutitsivoq. Takussavarput uku unammisuusussat una unammineq qanoq atorniarneraat. Tassami aqagu tamarmik uminnanniullutik unammisussaapput. Taavalu arsartut pisariaqartinneqartut tamarmik piareersimaqqissaarlutik arsarnissaat aqagu pisariaqartussaavoq. Nagdlunguup bronzennanniunnissaa Nuum K-33-mut unamminermi pisussaasoq tamaviaarfiungaatsiartussaavoq. Uani unamminermi dommeriusussat aamma ilisaritinneqarput Inuk Ostermann Sørensen kiisalu Abel Frederiksen. Inuk isaaruaqartuuvoq. Abeli umeqartuulluni. Aap. Tassami soorlu imaassinnaasoq iligiittut naliniarsarineq. Ingammik arsarpiarnikuunngitsoq eqqarsaatigalugu Nagdlunguup misilissinnaagai. Unammisassaqartarnikuunngitsorujussuugamik maani avannaani, taamaattumik aamma una unammineq imaassinnaasoq misilittassani unamminermik misiliinertut qanoq arsariaaseqarnissamik misileraannertut aamma atorneqarsinnaalluartoq GSS-ikkut Nuummi unammisassaqartareersut aamma ilimanarpoq. Nuullu immaqalu U20-llu unammillattaareersimassasut. Dommerit sassareermata. Tassa. Unammineq aallartiinnarianngulivippoq. Nilliaqatigiittoqaqqaassaarli pisarnertut. GSS-ermiut tassani siulliuniannguatsiarput. Nagdlunguaq qanoq iliussappammita. Nagdlunguami siulliulluni målimiittuussaaq Paninnguaq Rosing Jensen. Avalassimasuullutik. Arsartuussapput Manumina Reimer. Melissa Rosbach. Melissa Rosbach. Taavalu Arnarissoq Møller. Arnarissoq Møller, titarnerup killingani Paninnguaq Larsen. Illuatungaani Paninnguaq Olsen. Kiisalu Lone Rosing Jensen. GSS-ip isersimaqqaartippai. Målimi Nili Fly. Andrea Heilmann, Aja Heilmann. Isersimaqqaakkajuttorput GSS-ip. Pilunnguaq Rosing Viilund. Ikaaka P. Lyberth. Manu P. Grønvold. Kiisalu Ane Sofiannguaq Frederiksen. Melissa Rosbach aamma uani unamminermi unammeqataatinneqarpoq. Saat tunniussaaq kusanaq. Andrea Heilmann. Unamminermi uani siulliulluni isertitsivoq. Nummer 3, Andrea Heilmann. Andrea. Nagdlunguaq GSS-ip femmitsimik taasagaanni kassersuilluni aallartippoq. Pilunnguaq Rosing Viilip taanna pikkorissutisarpaa. Målit sunnerutaat eqquinnarsinnarlugu Andrea Heilmannimut arsaq maannakkut tunniunneqarpoq. Aappassaat. Tassa timersortarfik kiattorujussuuvoq. Tunioraannermi uani qanoq iliorniarnerpat. Arnarissoq Møller. Femmitsillaqqissuartukulaavoq. Suu, tassa Pilunnguaq Rosing Viilip aalassaqassorujussuugami. Taamaattumik tunuaamisarpoq, sassaamisarpoq. Tassa isorliup tulliani, isorliup tulliani illuatungaani tunniuteriarniakkat taamaasilluni aamma atornisersortarlugit. Assersuisut saanni arsap tuttaartinnera. Arsamik annaasaqarnermut kinguneqaraluareersoq. Nagdlunguaq maannakkut arsamik aallartitseqqippoq. Qanormita una saassussineq naammasseriarniassuaat. Una tunniuteriagaq iluatsinngimmat GSS maannakkut periarfissarsiornialerpoq. Isertitat siulliit marluk sukkasuumik saassussinermik pisareersut. Nalinginnaasumik tunioraannermi periuseqarluni isertitseriarnissamut periarfissarsiorneq siulleq maannakkut GSS-ip aallartippaa. Maannali Paninnguaq Rosing Jensenip asserpaa. Uku unammisut piareerpata ullumikkut Paninnguaq Larsen isertitseriaraluarpoq, Nivi Flyv aamma aallartilluarpoq. Ullumikkut kingulliullutik unammissapput angutini Nuuk aamma GSS. Titarnerup killinganiittoq. Taakkuinga aallakkiartortissinnarlugu tunioraannertik nangippaat. Pilunnguaq Rosing Wiele. Akerluinnartuugami. Uani akornusersorneqarpiarani isertitsivoq. GSS bidragitiusartuuvoq nummer 5, Pilunnguaq Rosing Wiele. Pilunnguaq Rosing Wiele. Minutsit tallimassaannut måli isertinneqartut pingasut. Illuatungaani Nagdlunguaq suli isertitsinngitsoq. Ataguuna. Anna Mina Reimer. Nagdlunguup isertitai siullermik isertitsisuuvoq. Nagdlunguup ataatsimoortiusartuuvoq nummer 9, Anna Mina Reimer. Illuatungaani Andrea Heilmann, uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Tassa taanna takullattaassaginnarsuarput. Takullattaassaginnarsuarput. Isertitsiffigineqarnerup kingorna sukkasuumik GSS-ip arsamik aallartitsipallattarnissaa. Tassa assersuilluartartorujussuugami taamaattumik sukkasuumik saassussinerit amerlasoorparujussuit unammisarnerminni atugarisarpaat. 3 metertarfiup ungataani tamarmik pereersimasussaagamik una frikastertoqarnerani arsap aallarteqqinnginnerani taama inissittoqareermat maannakkut aallarteqqipput. Pilunnguaq Olsen isertitsisoqaraluarpoq, taannali Nivi Flyv piareersimaffigilluarpaa. Arsap piniaraannera sukkaq. Aja Heilmann. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Takuarput ilummut tappakaateriarnissaanut. Nukaaka P. Lyberthip ikiorluaraa aatsaaginnaq. Simaninngaanniit Manu Rosing Jensen aallartitsereermat titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq ilummut qaangerlugu ingerlasoqarsimammat GSS aallartissanngortinneqarpoq. Tassa tappippoq. Nukaaka P. Lyberth isertitsisillugu. Pilunnguaq Rosing Wielep takulluataarlualaappaa una. Tippukkut, Keertaaqqakkut, Louisakkut immaqa aqagumut sipaarsimagamik isersimatinneqanngillat Nagdlunguaminngaanniit. Ujuminnakusussaqaammi, aamma taakkuulluni nuannissagami nammineq illoqarfigisami unammersuartoqarnerani ujuminnanneq angusinnaassagaanni. Angutitaasa ujumik qulakkeereerpaat, apeqqutaaginnarpoq qanoq taanna kulissuaq. Qalipaateqarumaarnersoq Manu Rosing Jensen isertitsivoq. Anne Sofiannguaq Frederiksen isertitsivoq. GSS arfineq-marlunngortillugu isertitsivoq nummer 8, Anne Sofiannguaq Frederiksen. Anne Sofiannguaq. Arnaq Poul Egede maannakkut aamma Nagdlunguami isorlermi saamerlermi inissippoq. Kaak Panup Grønvold. Uani appakaateriarlualaarpoq. GSS arfineq-pingasoqartillugu isertituuvoq nummer 9, Panup Grønvold. Panup. Målit isertinneqartut arfineq-pingasunik GSS-ermiut inuit arfinillit isertitsisimalerput. Soqarpallaangajakkaluarpoq. Nammineraanerat arsaq isertingajavikkaluarpaa. Sukkat. Kira Pillemann. Kira Pillemann. Periarfissangaatsiarsuarmik assiilluarpoq. Abel Frederiksen katataqarsimagami. Sikartaat imaasillimmat. Pititsilaartarami taanna ila. Suu. Unguilaannguaq taakku. Aap. Aamma tunniukkaluaraanni tornartumik. Aap. Tassa Abel Frederiksen siornatigut aamma Norsaq HC-mi unammeqataasarnikuuvoq. Aamma Nagdlunguami iliginikuuarput qangaanerpoq. Immaqa marloriarluta taanna ataasiarluta. Maaniillatsialeraluarnikuugunarami Abel Frederiksen. Marianne Stefani tigummineqarmat Nagdlunguaq arsamik aallartittussanngortinneqarpoq. Assersuisut GSS-imi aamma sulilluarput. Qaangequnngivittarami. Suu. Strafferlutik isertitseriartussanngorput. Kina tassani isertitseriartoriniarnerpaat. Una nammineq orlutinneqarluni nukinnik atuulluni pereersoq strafferluni isertitseriartussanngortippaat. Isertippaali. Noah Olsen. Kimmita qanoq oqaasissaqarpa? Annertoqarpasittaruna aamma. GSS-imeersunik. Aani Sofiannguaq soorlu arlaatigut immaqa aappasilersimasoq qingamigut immaqa. Team timeoutiunngilaq unaana. Annernerat kingorna. Aap. Taannaqa eqqumiigalugu team timeoutissappat. Aap. Simarpasikkami. Imaattoruna Andrea Heilmann. Qangamiut aannguatsiarami. Tamatuma maannakkut Pilunnguaq Sivertsen aamma iserpoq GSS-imi. Andrea Heilmannip namminerlumi inissisimaffigisartakkaminnut. Tassa. Juno, naqigitsi, dommeritut ajortaanassi. Tassa allatut ajornartumik Andrea Heilmann aniartortariaqarpoq. Qangamigunnguatsiartoq. Aangaatsiarami. Aamma Poul Piip uani akornuserluarpaa isuata tungaanut arsamik tunniusseriarnialersoq. Unaliternerup killinganut aamma Pilunnguaq Sivertsenimut periarfissiissutaalluaraluarpoq illuatungaanut aamma Arnaq Poul Piip. Apuuterikatakkaluarpoq. Aatsaannaq una pisoq. Straffiusussatut Pilunnguaq Sivertsenip qinnuteqarpasikkaluarpaa kisianni dommerit aalajangertarpaat periarfissaq isertitseriarnissamut ima annertutigisimappat isertitsissutaasimasinnaagaluarluni taava dommerit sigganngiinnarsinnaapput. Ima toqqaannartumik kukkunertut taaneqanngikkaluarluni kisianni periarfissaavoq. Pia Pilemann assioqqippoq. Pia Pilemann. Arnaq aamma femmitsertussatut ila piukkunnaraluarpoq. Aap, suu. Taama nikeriasaallaqqittartigisoq. Qanormita periarfissarsiorniarpat. Pilunnguaq Sivertsen. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. GSS qujanartumik isertitsivoq. Nummer 15, Pilunnguaq Sivertsen. Pilunnguaq. Qanormita uani periarfissarsiorniassappat. Tassa GSS-ip assersuisui sulilluaqimmata minutsit 14-issaat maanna ingerlasoq. Nagdlunguaq pingasoqaqqaarpoq. Anni Hannaanilu maannakkut isertitsivoq uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. GSS qujanartumik isertitsivoq nummer 4, Anja Heilmann. Anja. GSS-ip isertitsisuisa arfineq-pingajussaat. Isertitani quliusuni agguataarluarput aasiit. Aallareerpoq. Inissilluaqalugu Ane Sofiannguaq Frederiksen uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Nivi Flyve suliassaqartitaarpianngilaq assersuisut sulilluangaarmata GSS-imi assersuisuusut. Taamaakkaluartoq målinik nikingassutaasut. Taama amerlatigisut sungiusaasuat suli fokusertorujorujorujussuuvoq. Anja Heilmann isertitseqqippoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni GSS-ip isertitaasa aqqaneq-aappaat. Minutsit 15-inngulersuni målinik nikingassutaasut qulaaluanngorput maannakkut. Anna Bobby. Nukaaka P. Lyberthilu. Arsaq iserpasikkaluarpoq. Aap. Kisianni dommeri sigginngilaq. Aatsaaginnaq Anna Bobby pissilluni isertitseriarnermini, taliata ingerlaarnermini Anja Heilmann aquatigut eqquamiuk. Aap. Alaatsornik taanna pisuuvoq. Paninnguaq Larsen isertitseriaraluarpoq, Nivi Flyve piareersimalluarpoq. Arnaq Bobby arsarfik tamaat sulilluarpoq. Sualallunilu kuingaruit. Suu. Nuulluni. Anumina Reimer isertitseriaraluarpoq. Aappassaat. Ala, pingajussangajaqaaq. Anumina Reimer tunnermini soorlu Nuussimiut annertoq. Uani aatsaaginnaq pisumi illuanut pereersut dommeri tununngangamik ajuteqqaaraluarpaat Anumina Reimer. Seeqqumut aamma ajoquseqqaneq aqqusaarnikuugamiuk. Tassa suli ajoquseqqaneqaqqagaluarpoq, tassa miiniskiaqqavoq. Aap. Kisianni piummartussusaa taama taanna piummartuujugami ila. Uaniuna qitini ippigerpasikkaa. Aatsaaginnaq pisumi. Anumina Reimerikkut Arnaq Bobby ukua unammisamik amerlanersaat qanittumi. Futsalimi unammeqqammivaat. Pikkunaqisumik finalimi. Suu. Anders Møller. Qeqqanut tunniuteriaraluartaqattaaramigit nammineq periarfissarsiorpiarani. Ilikkarunaramikku aamma taamaaliortoq. Siorna ilummut qaangereerlugu. Qaangerunanngikkaluarpaa ila. Maanngaanniit takusinnaasara malillugu. Taamaattumik Paatsuungavoq. Ala. Arsaq. Centimeteri ataaseq marlulluunniit sinneqqalaaginnarpoq. Maannakkut Tippu G. Rafaelsen isersimaqataalerpoq. Aap, Naruutikammi aamma kissasserpoq. Unamminerit tamaasa Laura ningiviusannikuugami. Taarserpaa. Aap, Pilunnguaq Sivertsen isertitsivoq. Nummer 15, Pilunnguaq Sivertsen. Sanertut, Sanertut pikuartumassanngilaq. Marluinnaassaaq taakani. Qanormita una naammasseriarniassuaat. Aqqutissarsilluarpoq. Aammarissoq Møller. Imilaaqqusissuutaaniarunarpoq una. Aammarissoq Møller. GSS timeout. Imilaariarluta aatsaannguaq isersimasut. Angreb ataaseq isersimalaassaasi. Taava Pilu Annia isersimaannarumaarput, tamassi fløjiumaarput, taatulli imaat iserumaarput, sinneri bagspillere streger anillakkumaarput. Fire venstre ingerlatilaassavarput, qanillilaareerlugu. Fire, taava Annia, uangaanniit bakkryds, Najaaja. Ja, ukkuuna akkerniarsariinnassaatit. Iluatsinngippat fløjimi nakkartiinnassaaq, taava streg piareersimaannarluni. Ja, streg qeqqaniitiinnarlugu. Aamma. Tassa unammineq qanorluunniit inissisimagaluaraangat Kim Ostermann Petersen. Team timeoutertitsigaangami iliuuserineqartussani arlaannik siunertaqalaartuaannarpoq. Andrea Heilmann paallatsissimaatit akornanneeqqalernikuuvoq. Aannermini. Inersuarminngaanniit anigallartariaqarnikuulluni. Aali Paneeraq Pedersenikkut isertinneqarnissaminnut piareersarput. Nivi J. Petersenilu. Taavalu Aili Lukassen. Aamma titarnerup killingani isertinneqalinnguatsiarpoq. Aas. Kira Pilemann. Periarfissaarujussuaq. Annermalaarpoq. Imittaaqunguilakassaa. Suu. Assiinermi kingorna. Laura Tikamma, maannakkut aamma isertinneqarpoq Nagdlunguami. Atuarluaramiuk, assersuilluaqaaraasi taanna. Ukaka P. Lyberth maanna aniartorpoq. Inuit sisamat taarsertipiloorput GSS-imi. Anja Heilmann isuanut inissinneqarpoq. Pakkiugaluarami qanittumi. Qimugussaguni ukua tupinnassanngilaq aamma, Aili Paneeraq Pedersen unammersuarnermi isersimasorujuunnginnami. Kiiraasit assivoq. Maannakkut periarfissarsiulerput qanoq naammasseriassanerpaat. GSS-ip assersuinermini aammalu målimiittuusup aallartilluarneratigut naammagisimaarsinnaalluarpaat minutsini 20-ni tallimaannarnik isertitsiffigineqarneq. Aili Paneeraq Pedersen. Målimiittortik aamma GSS-ip taarsersimavaat. GSS femten-artikitsoq nummer 19, Aili Paneeraq Petersen. Elisabeth Lennert. Assivoq takkaak. Tassa. Maani Paneeqqap sakkortuumik siuaqqeriaannanngorlugu tunillualaavippaa Anja Heilmann. Anja Heilmann. Atsiussaaffia aamma pikkorittorujorujussuuvoq Anjap. Anja Andersen. Aap. Iluat qaangerlugu tummaqqasoqarmat. Una straffetut isertitseriassutigineqassaaq. Pilunnguaq Olsen. Straffilioriarluni nammineq. Nammineraasiit aamma kingullermik taamaappoq. Pilunnguaq Olsenip uani unamminermi isertitaasa aappaat aamma Nuummi unammeqataasarallarami Aviana Kaajammat strafferluni isertitseriartussaanngikkaangat tassannga suliakkinneqakkajuttarnikuuvoq. Aali Paneeraq Pedersen isertitseqqippoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Nummer 19, Aili Paneeraq Pedersen. Unammisut tulliuttut uiminnanniunnermi sorlerni unammisuunissartik inissereersoq pissanganarsinnaalluarput unammineq qanoq atorniarneraat Nuuk aamma GSS. Isertingajavikkaluarpaa. Tungaaniit ajanneqarmat minutsini marlunni. Laura Tukamanni sinneqarpoq kisianni uani anumineq aimarisussaarpasikkaluarpoq. Aap. Minutsini marlunni. Nummer 4, Laura Tukamanni. Ani sinneqartoq. Nivi J. Petersen. Arsaq apporaluarpaa Pia Pilemannip iserporlu. GSS attenaatillusersuuvoq nummer 14, Nivi J. Petersen. Inuit marluk isertitsippata GSS-ip arsartui tamakkerlutik målimiit minillugit isertitsisimalissapput. Lone Rosing Jensen. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Ai. Hansi Korsertunuku. Minutsit arfinillit amigaataapput uminnissamut. Annernaveersaaqqappasittorujuupput aamma. Suu. Unammisut. Aku. Manuunu. Anneqaaq. Ai, nuannaarutigilluakkaminik. Pingajussaa isertitsivoq. Nivi J. Petersen aamma isertitsivoq. Nivi J. Petersen. Tassa avalassimasuni arsartartuusuni GSS-ermiuni maannamut Cecilie Sukov isertitsinngitsoorpatuanngorpoq. Avalassimasuusartut tamarmik maannamut isertitsereerput suli mumittoqanngitsoq. Aali Lukassenilu uanga titartuunera malillugu. Immaqa uani. Qanormita uani tunioraanniassappat. Cecilie Sukov. Iligaluarpoq. Svend Kjær Kielmann ajunngivissumik assigiseqattaarpoq. Periarfissangaatsiarsuit assorluartarpai. Arfineq-marluk. Minutsit sisamat sekundillu qulit amigaataapput muminnissamut. Aana Aili Lukassen. Isertitserialersoq tunuaniit ajanneqarami. Arnarissoq Møller minutsini marlunni anisinneqarpoq. Nilluummami nummer 11, Arnarissoq Møller, minutsini marlunni anisinneqarpoq. Arsartumik ataatsimik ikinnerullutik qanormita iliorniassappat. Arnarpaarup Egede. Taannalu Lise Isabel Lennartip piareersimaffigilluarpaa. Aamma uani Niviaq Petersen sakanneqarpoq, dommerit naluara eqqartulaarneraat kinguneqartinneqassanersoq. Sakassanersoq sakkortunerulaarsimasuuppat taanna. Tassa ukua tunuaniit aammalu pissereersut sakanneqartarneri ajunneqartarneri kinguneqartinneqakkajuttaramik. GSS 21-32, nummer 8, Anne Sofie Noah Frederiksen. Qanormita? Ai, tassa. Isiginnginnamiuk. Aap. Paasiuminaatsippaa Niviaq Petersenip Laura Degardip qanillinerani, Laura Degardip isiginnginnamiuk Niviaq Petersen sumi nikorfanersoq. Taamaattumik aatsaanngussutigerpasippaa assut. Sukkagami aamma Laura. Isiginagu taamatut papilooramiuk tupalaarpasikkami. Qujanartumik ajornerusumik annersimarpasinngilaq. Taamatut isorliup tullia avaqqullugu. Ai. Periarfissarsiorniartarnini marluk maannamut Pilunnguaq Olsenip straffertussanngornermik angusaqarfigisareerpai. Olsen. Isertitsivoq uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Nagdlunguaq 8-32, nummer 2, Pilunnguaq Olsen. Måli foranngoriaannaavaat. Suu. Anne Sofiannguaq Frederiksen. GSS 22-32, nummer 8, Anne Sofiannguaq Frederiksen. Minutsini 30 måli qulaaluat. Assersuisut sulilluaqqigamik. Kisianni aamma eqqaamassavarput aqagu bronzennanniunnermi arsartut pisariaqartinneqarluinnartussaasut. Nagdlunguup uani unamminermi atorpallaarnaveersaarmagit. Kisianni aamma isersimaqataasut ilai massakkut pinngitsooratik aqagu pisariaqartinneqangaatsiartussaapput. Pilunnguaq Olsen aamma manuminaraima. Kiisalu aamma Laura Degard. Aqagu arsartitaangaatsiarnissamut immaqa ilimasuuteqalereerput. Tukkaak Kiap Nielimannip aana Paneeqqap iserteriagaa sakkukinngitsoq asserluarpaa. Mumipput GSS 22-aqavoq, Nagdlunguaq qulingiluaraartoq. Minutsit 10 missiliorlugit oqaloqatigeereerpata Ilulissat Timersortarfianinngaanniit malinnaanerput nangissavarput maanngaanniit napangeqallalaariarluta.